Excuse-moi de te déranger, mais tu serais pas en train de faire de la merde? C'est vrai. Hein, c'est bien ce qui me semblait. Hein. Vas-y, tu veux pas juste m'aider pour une composition? Ah, j'ai pas que ça à faire, je dois au parc d'Astérix. Vas-y, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. 2 secondes, une composition, toi, soit paradin, quoi. Une. Ah ouais, c'est ça. Con, con, king, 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 con, king, con. Tu vois? Ouais. Si, mi, ré, fa, si bémol. Con, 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 king, king, con, king, con, si bémol. S'il te plaît, c'est bon, je vais faire un effort maintenant, vas-y. Con, con, king, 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 con, king, con. Si bémol, c'est bien. Si bémol, ok. Vas-y, lance. Pas mal, pas mal. Tu m'enlèves la dernière note, tu la jettes Ça va. et tu m'enregistres tout ça, vas-y. Ok. Hein? Hein, qu'est-ce qu'on dit alors? Ah, merci. Ah, c'est pas mal, hein? Ouais, je peux pas. Non, encore, c'est pas fini, tu peux pas. Pas que ça à faire, je dois aller au parc d'Astérix. 5 minutes, juste 5 minutes. Grosse qu'est-ce clair? Con, con, quin, con, con. Grosse qu'est-ce clair? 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 Parfait. Recording. Ok. Tu vois, il y a un truc un peu sanguinolent, tu vois, un peu dépressif, tu vois, un peu nonchalant, de la désinvolture, je veux la désinvolture. Comme ça? La désinvolture. Voilà, c'est pas mal. C'est pas mal, ça, hein. Faudrait un son de chien kabyle, tu vois. Tiens, un chien qui a pas mangé depuis longtemps, un chien qui a soif. Ouais. Voilà. Je vais le mettre dedans? Balance. C'est bien. Ah, c'est génial. Il manque quelque chose. Un son de bignou. Bignou. Mignon. Un son de canard malade. Non. Écoute, listen to me, Watana. ça. Son de canard malade, quoi. Recording. On se l'enregistre direct. Recording. Voilà, c'est bien. C'est pas mal, ça. Avec un son comme ça, il faudrait des paroles dépressives, tu vois. Il y a un refrain qui claque. Tu vois? Ouais. Un couplet qui donne envie de mourir, tu vois. Et un refrain qui donne envie de s'éclater sa gueule. Tu vois? Un espèce de couplet qui donne envie de se suicider sa tronche, tu vois. Et un refrain tu vois ce que je veux dire? Qui donne envie de pique-niquer. Tu vois ou pas? Ouais. Un truc contradictoire, en même temps homogène, quoi, tu vois? Sans moi, ça me fait penser à l'amusement, tu vois. J'ai envie de faire un truc genre, alors on s'amuse, Alors on s'amuse. Alors on s'amuse. Alors on s'amuse. Vas-y, balance. Alors on s'amuse. Alors on s'amuse. Alors on s'amuse. Non. Alors on s'extasie. Alors on s'extasie. Alors on s'extasie? Alors on s'extasie. Alors on s'extasie. Alors on s'extasie. Tu vois, c'est dérivé, c'est pas mal. Alors on s'extasie. Alors on s'extasie. Je suis pas sûr. Non. Ça passera jamais en radio. Qu'est-ce que tu proposes? La dépression qui monte, là. Ouais. Laisse monter la chute. Alors
Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, et qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Trop bonne idée, Jamel. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Et là tu te dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus. Eh ben, il y en a encore. Merci à toi, mec. De rien, mec.